Selamat menonton video ini. Jangan lupa komen, like, and subscribe. Saya kasih waktu 5 detik. 1, 2, 3, 4, 5. Woi, ngapain lu bajak-bajak tanah punya tuan gua? Emang siapa tuan lu? Nih, kenalin. Somat, centengnya Babalongseng. Enak aja lu kalau ngomong. Ini tanah punya pribumi. Bangsat lu ya. Jadi kabar lu. Awah, sawah-sawah warga pribumi udah pada cakep-cakep. Tinggal pada bebuahnya doang. Wah, kenapa itu Somat tuh? Ngejar-ngejar si Rojak. Berhenti lu, Somat! Set. Siapa itu manggil-manggil gua? Bebenar. Ngajakin berantem tuh anak. Nih, Somat! Lu kenalin. Nama gua Rojali. Apa yang lu lakuin, Somat? Macem-macem aja lu. Set, dan ini bocah nantang juga. Lu kagak tahu yang megang tanah ini siapa? Hah? Gua kagak tahu yang punya tanah ini siapa. Tapi yang gua tahu nih tanah punya anak pribumi. Lu jangan macem-macem, Somat. Apa yang mau lu sekarang? Ini tanah punya tuan gua, Baba Lonceng. Kalau lu nggak senang kita berkelahi di sini. Apa mau lu? Lu emang bener-bener, Somat. Lu udah bekerja sama sama Baba Longseng buat nyekek-nyekek rakyat kecil. Kalau lu emang maunya begitu, berkelahi kita sekarang, Sobat. Ampun kagak lu, Somat. Ampun, Bang. Bangun lu. Lu sekali lagi lu gue lihat lu gangguin orang lagi pada nanam padi. Urusan sama gue lu. Iya, Bang. Pergi lu. Ini tanah punya baba gua. Ini tanah punya tuan gua.